Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal izza wal nusra. Wa anzala alaihil kitabal mustabina hudan li ulil albabi wa dzikra. Wa ja'alar rajula wan nisaa fi jam'in wahidatin ayatan kubra. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil wara wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil. Wa qala Allahu ta'ala aidan, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat anak kami, Bapak Kepala Desa beserta staf yang kami hormati, yang mulia guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, pemuka-pemuka masyarakat, wal khusus akhina fillah, yaitu Saudara Fandi dan Guru Isur yang berada di singkatan kita ini. Para bapak dan ibu, saudara-saudari sekalian pencinta ceramah-ceramah agama pada malam hari ini juga yang kami hormati. Sebelum kami menyampaikan ceramah-ceramah agama ataupun tausiah, kami atas nama pribadi terlebih dahulu mengaturkan mohon maaf dan ampun yang sedalam-dalamnya. Seandainya terdapat di dalam menyampaikan, terdapat kejanggalan, kekeliruan, kesalahan maupun disengaja atau yang tidak disengaja, sehingga para sekalian dapatlah memaafkannya yang sedalam-dalamnya. Karena apa, para hadirin sekalian? Kami selaku atas nama pribadi terlebih dahulu mengaturkan mohon maaf dan ampun yang sedalam-dalamnya. Karena kami yang akan menyampaikan ceramah-ceramah agama ataupun nasihat-nasihat agama pada malam hari ini bukan orang yang ahlinya dan bukan orang yang sudah menjadi tradisi, akan tetapi Bapak panitia penyelenggara yang masih mempercayai diri pribadi kami, yang mana beliau telah memberi waktu dan kesempatan kepada kami untuk menyampaikan ceramah-ceramah agama ataupun tausiah pada hari ini yang nantinya insya Allah sebentar lagi akan disampaikan. Dengan ucapan penghargaan yang setinggi-tingginya kami sampaikan kepada anak kami penata acara yang mana telah memberikan waktu dan tempat kepada kami untuk sekadar menyampaikan ceramah-ceramah agama pada malam hari ini yang nanti insya Allah sebentar lagi kami sampaikan. Tak lupa pula salawat dan salam marilah kita pasrahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau dan tabi'in dan orang-orang yang selalu mengikuti langkah beliau min lailati hadza ila yaumil qiyamah, mulai pada malam hari ini sampai hari kiamat nanti. Hadirin yang telah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbahagia, marilah kita mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Ta'ala, lain dan tak bukan ialah sebagai tanda syukur, yaitu memperingati ialah hari kemerdekaan. Nah, jadi sesuai hari tadi ayatnya pas kisah kemerdekaan. Jadi kemerdekaan ini diisi dengan ibadah kaya itu. Dahulu pernah lah di Margasari 17 Agustus maadang di Candi Laras Selatan. Jadi nya 5 tangah malam pulang nang bapak balaladungan nang kambang api apa nih tuh. Rubuh jambatan sakalinya lah, barang badua nang matinya. Saikung kelas satu aliyah, nang saikung sudah baranakan, jaka kada timbul kada dapat. Nah, jadi jakanya kawa mansyukuri kamardikaan itu diisi dengan ibadah. Kalau di Martapura dalam pagar, bilanya Agustus di sana mambaca dalail, mambaca burda, baca yasin, tabarak, tahlil dan doa, yaitu mahadiahi, yaitu pahlawan-pahlawan nang sudah meninggalkan dunia, yaitu nang memperjuangkan kamardikaan. Kada gagampangan arti mardika. Kita jangan nang belum mardika lah, musim Covid tadi aja kaya apa? Kada wani sambahyang Jumahat. Cuma alhamdulillah di Marampiau sambahyangan aja. Mulai pertama kaya apa ya, jar kita, kita bertanggung jawab sakampungan, ya tangkap, tangkap sakampungan Marampiau, tangkap memberi makan ini kaya itu. Tangkap apa sabarataan. Jadi mulai awal nah itu nah kada pernah kada berjumahat. Cuma ya jar kita jangan manantang kaya itu di pemerintah, jangan manantang kita. Sapida motor jika kami pinggirakan kaya itu. Sambahyangnya anu ajan haja nang baanu, ajan partama haja nang bami. Mohon bah kada usah bami kaya itu. Mun handak baanu anu haja di dalam sarung, jangan sampai kaluar kaya itu. Alhamdulillah mulai pertama sampai terakhir kada pernah kada bajumahat di Marampiau. Didatangi lawan polisi kan ka rumah guru panitia. Anu, tolong ai Pak Haji Hasbullah jar kaya itu, hormati ka pamarintah. Kami menghormati lah pamarintah. Kada manantang kada kaya itu. Nah, kada manantang. Kalau mau manantang kada, hanya hormati. Kami saling hormat menghormati. Nah, lalu di antaranya ditawari keamanan. Anu, anu, piannya keamanan ai polisi balima-lima, jago jar kami, kami kada parlu keamanan. Oh, napa ti jar? Jago keamanan nah itu kira-kira taharat urang Marampiau nah ini. Oh, napa ti jar? Ulun batakun napa dahulu polisi nah itu hapal lah urang Marampiau sakampungan. Kada hapal urang Marampiau hapal. Tadi urang banua, urang luar. Nah, secara akal, polisi kada panting kada lah masalah sambahyang Jumat, kawa lah maminandui ini pandatang, ini urang kampung kada kawa. Lamun urang Marampiau hapal lah, urang Marampiau ini urang pandatang, nanti kada. Mun urang handak sambahyang bapang ditaati. Jadi jar kami, kami kada panting anu untuk keamanan. Tapi bakal ai kada kami. Rai aja kaya itu. Cuma alhamdulillah cuma ada pang lah anu utusan. Utusan dari cuma urang wilayah Kalsel ya kada datang ka Marampiau, datang ka Marampiau. Artinya kami ini diutus anak apa dalilnya, alasannya di musim Covid sambahyang Jumat kaya itu. Apa dalil, apa hadisnya, apa Qurannya? Nah, jar ulun kaya ini apa? Kira-kira pian ini salah naik ulun ini. Oh, napa ti jar? Ulun jar ulun katua MUI kada, majelis ulama kada, mah apa rakyat jelata nah ini. Bapak tahu kan ulun rakyat bahuma gawian ka bahuma, kada tahu kisah nagara ini tahu. Jangan kisah bahuma jar ulun saburungan 75.000 upahnya. Oh, benar, mau batanam. Nah, ini kada tahu, Bang. Ini kami kada ini ada tuan guru mautus minta dalil Qurannya apa hadisnya buat balajar nang artinya nang mati musim Covid. Ya ulun kayaknya adalah aku manjawab nang kana di Marampiau ni kadada saikung nang kana Covid, di mana alasan boleh kada Jumahat? Jangan nyawa dulu, jangan pulang. Kami ini semua ada nang kana Covidnya, di mana mau ada sambahyang, ada sambahyang. Mun ada dalilnya, ya kami umpat. Nah, nang membiarkan, nang membolehkan sambahyang Jumat tu nang mana dalilnya? Nah, lainnya kami jurna mirah, ni kami jurna hijau. Alhamdulillah, nang datang kada beli apa, kami beli apa-apa aja. Apa? Siapa kita bagi? Kita bagi kita. Apa kada usah bulan, kada usah. Ayo orang demi salah nang kana Covid, ada mambulian silahkan. Ada kami nah ini, menurut kami di Merapi wajib sama Jumahat. Wajib, sebabnya kadada nang manjaga semuanya Jumahat, lain jangan paling bila ka masigit kana Covid, nah ayo hai ka. Ini kan sapanggal-panggal sih, nah kana Covidnya. Di mana nang mamulih pada sembahyang Jumahat, jadi alhamdulillah. Sambahyang mulai awal, sementara Merapi oleh jam kita sembahyang aja. Han lah, hanya apalagi pulang kada mardika, ayo pada mardika ni mati mirah ini artinya berani, suci. Hanya orang bahari itu kada mengharap apa-apa, bajuang anu, bajuang apa ngarannya, hanya mati-mati untuk kita nah ini nah. Nah, jadi kita syukuri, mensyukuri kemerdekaan itu dengan ibadah kita ni. Nah, alhamdulillah, Bapak Kepala Desa mengatakan bamulutan ni maisi kemerdekaan dengan ibadah kayak itu. Ada bersyukur. Makanya jar kari tadi, la in syakartum la azidannakum. Tapi sebaliknya, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Kamardikaan diisi nang kada kakaruan, marabau jabatan sama sekali dua matinya. Ampih lagi di Margasari. Jadi kamardikaan nah ini 17 Agustusnya kita main di rumah. Bodoh batara guru pandai aja. Mau baca gurdah, baca dalil, baca Yasin, tabarak, ada doa. Iya, udah kayak itu. Mansyukur kamardikaan nyaman beribadah itu. Jangan samantara kada mardika, nang Covid tadi aja kita. Cuma masigit nang sampai nang bilang beberapa bulan kada sambahyang, itu kata-kata laluan. Jangan kayak kisah orang di TV, sungguh lalu artinya itu. Orang kota itu di anunya sekolah kata kota nang guruan. Di dalam lawat itu nang ngaran bujur sambahyangan itu. Nah, jadi sampai dilaporakan sampai ke Banjar kan, kami Allah sambahyangan cuma itu. Cuma kami bang pertama aja, bang, hanya bahasa pasar bajumat aja lah. Munnya anak apa kita bajumat halah, bajumat halah, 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 bajumat halah gitu. Jangan bajumat aja kita. Cuma mohon bah, nah handak-handak aja kayak itu. Begitu pula ayatnya, nah handak aja asal digawi. Itu asal digawi. Asal digawi. Jadi kada manantang, kada apa orang ada yang manantang, itu kan manantang, kada kamu. Kada manantang. Nah, jadi malah di musim Covid tadi jangannya kawa, itu nang pas banar tuh, simpun ka manusia. Munnya kada di musim Covid, manusia bilang amat hanya ke masigit han. Itu ampatnya musim Covid, katakutanan simpun nang ka masigit barataan, nang kakanakan kakanakan simpun barataan. Jadi, kami nah itu kita baniat kalau di rumah baniat handak ka masigit. Lima baniat nah itu tulak mulai di rumah kita sampai di gardu sini itu untuk pagat muarat bisa sampai ka masigitnya sampai di gardu nah. Di gardu nah ini kita saling banyakan kawan. Di masigit kaina ruginya berapa ruginya ya? Kita di gardu ha. Urang sambahyang tahiyatul masjid, inya kada sambahyang tahiyatul masjid, sabuting modal ruginya. Kaina pulang, anu, urang sambahyang sunat qabliyah Jumat, inya kada sambahyang. Di dalam masjid, inya adalah itikaf di gardu, dada ruginya. Hanya begitu kan, siapa yang pulang mahutbah, inya pandir kada apa-apa toh, urang mahutbah, inya pandir lain mahutbah, laba kalau toh. Nah, berapa ruginya ya? Lima orang hanya tuh jurut ka masigit. Banyak sambahyang salam bukahan pulang lah. Nah, ya mati ujar si Bilal. Ujar si Bilal, "Fa iza sa'idal khatibul mimbar fasalhuka fala yatakallamanna ahadukum." Bilanya si naik ke atas mimbar, beliau menyampaikan khutbahnya, jangan bapandir saikung-ikung. Lamun bapandir, wa man lagha fala jum'ata lah. Bila bapandir urusan nang lain dari mandangarakan khutbah, kaina lagha. Satiap lagha kada mendapat pahala Jumatnya. Jadi pahala Jumat kada mendapat pahala kalau sia-sia leh. Berapa ruginya? Berapa ruginya? Ka masigit tadi udah, nol tahiyatul masjid, lapas. Sunat masjid, lapas. Sunat Jumat, lapas. Mendengarkan khutbah, maka wajibnya ini. Nah, lima macam itu wajib. Akhirnya napa ya? Wa man lagha fala jum'ata lah. Bila berbuat laga, kada dapat pahala Jumat, lalu rugi ngarannya. Kan? Alhamdulillah di musim Covid tadi kan di muka ada lagi. Nah, wahini babulik pulang. Kan aturannya tuh kayak di musim Covid tadi simpun di masigit orangnya. Nah, jadi mun ka masigit, hanya kayak kakanakan, munnya kada tahu, sudah tahu jangan lagi kata. Bila kada mendengar khutbah tu wajib kalo sama dua rakaat yang khutbah. Bila inya kada mendengar khutbah, maka wajib kalo nang lima khutbah nah itu. Arti wajib mendengarkan, diberi pahala orang yang melaksanakannya, disiksa orang yang meninggalkan. Bila berbuat laga di dalam kitab tu lah, hanya jangan makan batu, jadi rasanya batu apa bahari dimakan. Nah, batu. Artinya laga tu berbuat nang sia-sia, bawa urusan nang lain, kada mendengar khutbah, rugi. Sambahyang Jumat, sambahyang aja, cuma pahala Jumatnya kada dapat, rugi. Kita nang ruginya, andai kata umur sampai kada apa ya. Ya. Jadi pulang andai kata kakanakan umpat ka masigit, nah abah tu harus dijaga. Nah, babubukahan di masigit. Urang sambahyang inya bawa jangan mancari pahala malah dusa nah itu. Imbah itu bawa anu handak babuat anu kada tapi imam. Kakanakan buhan babuat di dalam tapi imam sadang. Jadi bilang itu membawa kakanakan tu hati-hati. Membawa kakanakan ke masigit, mun membawa anak jangan dilapas, mun malajari mengganggu orang sambahyang ngarannya. Sambahyangan inya babubukahan. Nah, jadi hati-hati. Mun handak mati anak tu bujur-bujur, mun handak malahir tu lah bujur-bujur. Coba di Martapura pariksa, bila orang mau anak lakam, anak tiga, ada saling jaraknya. Mun ini tulak saurang babubukahan ada. Kami ni lah anak bari maras di Marak Hilir tu. Masigit ganalan. Cuma nang ngaran iblis ni macam-macam. Imbahnya sambahyangan kakanakan babubukahan, babubukahan. Urang salamnya bulikan bajauhan ha. Iblis-iblisnya handak mangganggu tu, anu nang kakanakan diganggunya. Dalam masigit, babubukahan inya kuciakan urang sambahyangan. Pikir kita lah, jakanya panitianya minta bari saran nyaman wan polisi di dua Jumat ya. Wan polisi katakutanan belum panjang itu. Mata bubukahan inya no kaluar ka dalam punya urang angkatan sambahyangan. Kaina bila inya urang salam, budak nanya badulu mah. Iblisnya macam-macam, nya mangganggu wala kakanakan siapakanya supaya dan ibadah tu karuannya itu. Jadi alhamdulillah di musim Covid itu tantram urangnya, jangan ini jangan bagus banar nah, hibak. Ini nah anu-anu nang kakanakan dudukan barataan mandangar, nah wahini tabulik pulang. Nah, ya mati damkar, damkar, pagar tu bila hari Jumaat, pala diri urang itu nah. Nah, kada nang urang jar kita nang MPT kada, supaya jangan di palatar kaina manyuruh gitu. Masjid urang lagi anu di palatar urang, urang tinggi. Da pagar tu sababnya kaya itu teh. Kaya itu marganya. Marganya itu hibak di palatar urang apa hanyar naiknya. Mun urang aruh berbahagia da pagar ni lain. Lamun saruan handak nang anu, apanya nang kadua saruan, kada tasaruan tu, nya sakaligus pagar tu. Oh, sakaligus. Nah, misalnya kan aruh ni buah rumah hanya baimbai. Baimbai tu sabuah rumah ni saya minta tahlil sabuah itu ya, kompaknya. Nya sakali nang pina nang kadua naik, kada dina aruh lagi habis. Kami panambayan nang pagar, kita jadi kita nang kadua, kita sakalinya urang ada. Nya pertama tu mah. Kira-kira, ya mana kaya wilayah kami tu lah. Waya batang balima-lima, ada makannya empat lima kekuatan. Baca satu. Iya, tak boleh bahagia kan mati. Anjir, ya. Situ kaya itu, udah kamu yang kan jadi nang kadua lagi. Satu lagi. lagi, coba kan kita ingat bahari, bahari itu awalnya 12 bakakajian nah, bakuliling. Ini cobaan kada apa, kada manusia lagi. Ini magrib aruk pulang. Aku jadi mungol ini memang aruk dilimpahi aja kayak itu. Kalau sadang lah. Nah, jadi kayak nah, anu, di mana jangan urusan kami jangan bamandak-mandak. Dan kada baniat pulang mulai di Garut ka masjid. Ya. Nah, ruginya sekali kita aja, nah, ruginya. Nah, ya itu tadi. Orang sambahyang, nya kada sambahyang, sudah. Orang sambahyang qabliyah Jumat kada sambahyang, orang pahala itu meninggal gardu. Mana saja meninggal gardu kadada. Nah, banyaknya. Nah, karena ini kada mendengar khutbah, pandir nang lainnya lah barang. Bila mendengarkan khutbah lah barang anu, anunya kena berbuat kada mendapat pahala Jumat. Nang babahaya tu, ini nang babahaya. Kada mendapat pahala Jumat, nah itu nang ruginya, itu nang ruginya. Nang saban Jumat palingnya jauhan bala. Maka umur ini kada tantu lagi. Nang tuha nang anum kada tantu. Kada tantu lagi nya. Apa ini? Ada ngaran tariknya. Nah, di wilayah kami tu, soalnya ada saikung patuh jalan tu sakit, pas jalan nyaman, kada bakal motor bukan ini laju-laju, bubus batal sarawana, benar, gara balingan kakinya, nya kenyamanan di muka, nya patuh sakit, jadi mainnya nang nyaman itu kan ada tahu lagi. Tagur, marapak motor, marapak tagur. Nah, ini samalam hanya truk nih tuh. Itu tuh anak orang Jepangan belakang truk, nang di belakang marapak pada nang lipih awak. Ini truk anak nah, jadi bawa mana di belakang marapak nang di belakang anu jar, remnya blong. Apa menang apa jar, ada sindarakan kada begarak, mati lalu itu menang lipih awak. Nah, kawa lagi mata pajolam. Nya gegembangan mata pajol. Nah, ternyata nah wahini tu wahini wilayah Marambio nah, kuning, ini kuning. Anak orang saling turukan dua orang wahini makin kena kadap. Nyalin kuning mampah, mampah di muara kuning ka Balimau, kaitannya tu. Bila masih nang kada apa nang putih kada apa-apa nih, lain kuning tu nang udah iya. Nang bilang liwar, menjamur bukan, ngalih dari jadi menyumur itu apa. Nang dibawa pingsan, nang sabada patang digitakan itu apa pulang. Bilang ngalih orang lalu, nyata rapak banih nang ta balik bisa motor banih itu dicari. Nah, lain lah sungai salah. Bila ka masigit, bila ada jemuran, rapakan. Itu aturan situ. Nah, jadi jemur apa itu banih? Apa itu? Kalau bisa pindah kan ada bapak aturan situ. Kalau mau bandingannya ada. Nah, aturan situ. Nah, kita bila bahunda, bila nomornya itu. Nah, aturan situ ada mau kita rampak bagi jemuran orang. Jemuran. Nah, jadi mensyukuri kemerdekaan tadi diisi dengan ibadah, mengisi ibadah. Nah, karena si rame kita kemerdekaan ya, kalau mensyukuri, makanya kita bersyukur, nah itu ibadah nyaman gitu. Kita alhamdulillah mendengarnya itulah. Cuma wayahini diurang didangarakan, ada Ustadz Samad pancing, dilawan ni pada jangan dilawan, bubuhan Wahabi nintu jadi lawan, zaman Rasulullah akan majahab jurang am. Jadi pada anu kalau Wahabi kalau anu bukan angkatan kada narka berdosa nih, orang adanya mau mancing, nah kalau mana ada aja jawabannya nyaman. Kalau menurut pian atau menurut kami, kayaknya hanya masing-masing aja. Ya mati kalau anu pandapat pian silakan. Nang rabbuna wa rabbukum, wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Coba syarat la hujjata, jangan berhujjah ini, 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 ini. Masuk ke hujjah ini, ini orang madu ngarannya. Orang madu. Ini pun beda lawanan labar, padahal jadi lawan, tapi orang kelilingnya. Dia anu orang di HP ini, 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 anak kayak apa jawab dia sebelah. Oke, kuitan Nabi Muhammad neta, ikam menurut kami ini membenarkan baduduan umat. Nah, kalau pandapat itu silakan. Kalau pandapat Ahlussunnah Jamaah lain, nah, ini kita masing-masing itu. Nah, nyamannya. Jadi banyak lawanan itu, nah, katuju urang bang, nama aduh. Ada kalau misalnya ajen, nang ajen itu kan orang Kristen, jar orang Kristen, kami haji dia menghormati ajen, orang Islam maka balik orang madu kita, menyuruh pahalanya. Jadi dia orang ini kan beda lopot. Ini yang memakan hanya uma Nabi Muhammad, abah Nabi Muhammad masuk api neraka jahanam. Menurutnya. Nah, jadi kita kayak harinya, anu, nang ngaran kita ampat panjahat, karena kami mazhab kami ini menurut kami, silakan aja menurut pian, silakan aja. Nah, bagus aja kalau deh. Cuma kita dalam syarat la hujjata bainana wa bainakum, jangan bahual-hualan, silakan aja. Itu orang handak manyuruh galuan, mun kita hakun malawan, mun kita hakun malawan, lah, balawanan kita lawan, gak apa-apa. Iya, kita dia cuma nang sakit kita dulu bani di Banjarbaru ini ada si Asum nih, nang sakit banar. Yang membuat kita hati-hati kita. Si Asum ini berbahaya. Si Asum ini inya manabiakan Sayyidina Ali, dipadahakan Jibril tasalah jurung. Samusinya Jibril manyurung wahyu lawan Sayyidina Ali, bukan lawan Nabi Muhammad, nang jahatnya. Yang buhan Palestina nih, atau buhan Saddam Hussein ini, bubuhan di situ tuh. Ya, Sunni ini nang berbahaya. Lamun nang kisah nang bid'ah, silakan aja kita. Kisah bid'ah-bid'ah, silakan aja. Tapi ada di Martapura. Bubuhan Muhammadiyah sedikit bid'ah, sedikit kami sekolah. Kawan sedikit bid'ah, pastinya bisa motor. Kami bari dumpak, ditampar sama ikam kok jadi bid'ah nang kaya ini. Rasulullah pernah baunda, Nabi baunta, kenapa ikam baunda? Ini kan bid'ah, ini. Rasulullah baju tuh putih, kenapa ikam babalang, bilang hibak lah darah mah, jadi sedikit bid'ah mah, nang gagal mah, lawan mana itu? Jawabannya, jawabannya lima Martapura. Japa? Mun nang lainnya harat. Sadikit kisah Rasulullah, sadikit bid'ah, ini bid'ah, ini bid'ah tarus lah. Japa? Nabi itu ini baju putih. Nah, kecuali karena ya bisa aja omongnya. Nah, itu pulang Nabi kada pernah ada, makanya kamu unda, unda, nggak ada tahu berjalannya. Karena ini iya, anehnya kada mau lagi dia, bisa dihidup di mana dia orang ada sasarannya, nah, itu boy. Kenapa? Bawa bangsa, datangan dua malam, oh, ujar buhan jijir, kita mah datangan. Anu, pakaruan, pian nih, pakaruan aja. Iya, mun apa biasa, berapa truk kadang ulun rantau datangan manang sing dunia. Jadi, nang pintar, jadi orang muara. Didatangi Haji Jali, jadi Haji Jali, anak kawa paraya, dia apa nih, dia sebelah orang maram dia. Tuh, napang tuh, jar. Oh, iya, aku ja, apa sama dahan lah, Buya. Mari, jar Haji Jali. Awak ganal itu hasil bajual, jual tungkihan haja tuh, sawarganya. Tungkihan kayu. Kayu berapa juta kayu, kayu, baru jual tungkihan. Nah, bari paras aja, Pak, jadi Haji Jali, Haji sebelah tuh. Awak Karena tuh hasil bajual tungkihan, hampir kapak parang tuh di pinggir timuran nanti buhannya, kada ka rumah lagi. Nah, dia buhannya mana kaya itu paraya. Dia napa kada? Talawan nang palit lambaran. Dipadahakan buhannya, hasil awak ganal tuh bajual tungkihannya, tungkihan kayu, kada tungkihan bahan lain kan. Ah, situ 90% mangayu. Jadi bajual tungkihan, jadi nang orang waktu pas aja. Nya juriat-juriatnya tuh nang bajual tungkihan kaya apa? Sampat bajual terus ada. Dia mati pun banaran, ya buhannya kenapa? Pokoknya buhannya bila mahantam tuh bila kada kawa mamati, sampai munnya bini saikung kalu truk kada datangnya ini jaminan jubah-jubah sarang buhannya. Tuh ini jalan buhan rantau aja lah. Utang, tapi di teman, di temuning tuh larinya 200 lagi berarti ini di teman tuh anaknya 200 bila berarti. Bila pina pahala itu gua bagi sambil saurang. Lagi sakolah bahari ada lain bukan Muhammadiyah. Jadi kita tuh bisa dipancing-pancing orang ada tempat. Cuman karena itu tapaksa dipapadahakan lah. Nah, jangan umpatan kita nang Sunda tadi. Ini dipadahakannya, samustinya menjadi nabi itu Sayyidina Ali, bukan Nabi Muhammad. Nah, itu. Nah, jadi inya tuh nang jadinya mahinakan sahabat nang tiga orang, Abu Bakar, Umar, Utsman. Ya, karena dianuakannya. Nah, nang jihadnya itu. Nah, kita itu ada kuah-kuah, ada aja. Kami ya, nah, jadi anu, guru mengatakan, siapa supaya jangan kada, jangan fitnah. Oh, ada ulun kali dibanding, tawasul Sayyidina Ali, Nabi ya, Bang. Jasa Sayyidina. Jadi dihinakannya apa? Berhala. Sayyidina Umar pernah di zaman jahiliyah bisa menjadi pimpinan jahiliyah. Kan Sayyidina Umar di zaman dahulu sih pemimpin masa lalu tuh Sayyidina Umar. Nah, lalu pada waktu itu Sayyidina Umar mengambil masyarakat sidin ada pengumuman Sayyidina Umar, bila baulah rumah tuh wajib di rumah. Bila baulah rumah ini sumur ada. Ini ada sumur. Kaina di zaman Sayyidina Umar bilanya anak lahir, bilanya lahir, bilanya bibinian bunuh. Itu jarah, itu jarah senyum bibinian lahir nah. Bibinian, bilanya anak lahir bibinian, gugurakan ka sumur, mati. Hanya di menurut Sayyidina Umar kada bisa perang bibinian lagi kena. Di zaman jahiliyah tak, bilanya bayi lahir seorang perempuan, labaram dipatak hidup-hidup, dibuat di dalam sumur. Jadi setiap buah rumah ada sumur, bilanya lalaki hanyar kada dimati. Zaman Sayyidina Umar. Nah, lalu akhirnya pada waktu Sayyidina Umar bibinian saurang, anak bibinian. Nah, jadi dia di bapa pikirannya, dapat jadi Sayyidina Umar baju lalaki, sarung laki, bentuk lalaki. Babayi lahir di Sayyidina Umar, apa anak kita? Lalakian kali Sayyidina Umar, bibinian walaupun anak sendiri tetap dibunuh, dipatak di dalam sumur. Sayyidina Umar. Tapi anak sudah umur 17 tahun ke atas kali kebiasaannya. Aku asa aneh jar Sayyidina Umar, anakku ni bibinian anaknya. Anak sudah jangan lamun pakaian lalaki, babaju baju lalaki, basalawar salawar lalaki, batupai lalaki. Cuma aku jar Sayyidina Umar asa anehnya anakku nah ini waktu inya siang malam itu babuat dada kaitu. Bibini atau lalaki nih? Nah, Sayyidina Umar urang luar biasa bijaksananya nah ini. Dia ada peraduan. Ya Sayyidina Umar peraduan. Peraduan kami cakawan ini bila nang dibari sapida motor mak misalnya adalah kami di dalam motor. Nah, Umar mana peraduan kami di dalam motor. Bila banyu kami takaluar botol kaina, bila di dalam ini tenang juara. Anak Sayyidina Umar mandaftar, anakku saurang mandaftar pertama aja. Nah, peraduan apa ada nang ngaran lalakian mana? Lengkap buat di muara botol itu kapalanya kan baru ada takaluar banyu kami. Ada bibinian kaya kaya banyu dalam botol apa ngajar ke mana-mana. Nah, di Sayyidina Umar tak anak ini bibini ada lagi. Man Sayyidina Umar. Pada 7 tahun ke atas umur anak udah. Akhirnya di waktu tuntung kagiatan maniau nak sama di pang nak bapak anak. Nah, abah tiba anu nak anu lapakan mah karingat abah di balakang. Malapakan kapak Sayyidina Umar menyumbah balik gandeng. Apa buat sumur mati dipataknya hidup pada anak Sayyidina Umar saurang memberi malu di Sayyidina Umar, aku nang bisa peraturan anak bibini sakalinya. Man Sayyidina Umar. Nah, yang mati ini bila kaganangan di zaman jahiliyah ya nah, anu banyu anak ya Sayyidina Umar tuh hirang ini nah bakas banyu mata ini hirang bagian Sayyidina Umar nih karena doa Nabi Muhammad berdoa mudahan Nabi Muhammad di antara dua Umar ini ada nang masuk Islam dua Nabi Muhammad. Saya nang masuk Islam Umar bin Khattab, ada Umar bin Hisam, Abu Jahil. Umar jadi apa? Itu Umar bin Hisam, ada Umar bin Khattab ya sahabat Nabi, dua Nabi nang harat kayaknya badua Nabi Muhammad mudah antara dua Umar ada nang masuk Islam kan sakalinya. nang masuk Islam Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, jadi sahabat dah. Nah, jadi situ dianuakannya marina anu mahinakan nang tiga, maangkat Sayyidina Ali kaitu. Karena Sayyidina Ali ini karramallahu wajhah. Kalau kita ada lain radhiyallahu an. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Sayyidina Umar radhiyallahu an. Sayyidina Utsman radhiyallahu an. Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Karena Sayyidina Ali kada pernah menyembah berhala. Adapun nang lainnya pernah, nang lainnya. Nah, jadi dihina itu. Padahal nah itu sudah di Mahfuz kalam kadim tatap sahabat Nabi Muhammad. Ada kalau kisah di dalam kitab Anwar Muhammadiyah. Lalu pada waktu itu tatkala Allah Ta'ala manciptakan nur Nabi Muhammad 14.000 tahun belum apa-apa. Ini di dalam kitab Anwar Muhammadiyah itu 14.000 tahunnya kadada apa-apa sementara nur Nabi. Hanya ya Tuhan kena lautan ada kayu Sajaratul Yakin, diandak nur Nabi Muhammad di kayu Sajaratul Yakin. Lalu nur Nabi nani tangan muka kiri kanan, oh, kadada manusia, ujar nur Nabi kadada ada selain daripada, bukan berarti nur Nabi Muhammad mengaku jadi Tuhan, kada. Jar nur Nabi Muhammad kadada ada selain daripada aku, kaitu. Nah, lalu pada waktu itu diadakan Tuhan caramin bakuliling di nur Nabi Muhammad itu kayunya. Lima nur Nabi Muhammad berada di kayu Sajaratul Yakin 2000 tahun tadahulu daripada diciptakan Datu Adam alaihissalam, 2000 tahunnya tadahulu daripada diulah Datu Adam. Babaya bakuliling barang bapaluhan nur Nabi, paluhan ya tujuh titik. Titik nang pertama, paluh Rasulullah dijadiakan Tuhan Abu Bakar Siddiq. Nang pertama, walaupun beliau pernah menyembah berhala, tapi dulu pas sudah kaitu aja Tuhan. Titik kedua, Sayyidina Umar, ketiga, Sayyidina Utsman, keempat, Sayyidina Ali. Kalima, dijadikan Tuhan baras. Keenam, minyak, ketujuh, hanyar sami alam. Ya, berarti jadi laula kaya lima hal ablah. Jadinya kada kata hai Muhammad, nur angkau kujadiakan, kada kujadiakan ya Tuhan seluruh alam semesta. Nah, jadi inya tuh baca di situ lalu mahinakan lawan bubuhan Abu Bakar, Umar, Utsman, ini hati sunni, ini hati-hati yang bubahia. Ada buhan Muhammad tuh, ya, bid'ah aja kaya bahaul, nya kada kawan. Padahal itu Nabi ada kalau manusia ada dalil barataan kaya itu. Cuma kadang-kadang tuh dalil kada habis. Kaya Muhammadiyah ini masyarakat. Ini bila habis mimbar, nah itu bila babanyak laba, padahal pada saida ibul mimbar wasa khutbah kaya itu anunya tah, bila ya si khatib naik ke atas mimbar manyampaiakan khutbahnya hanya artinya bila naik ke atas mimbar pandir kada habis lagi, kada habis mengangkat. Nah, lalu Syiah Sunni itu membahayakan, jadi menyatu di Banjarbaru banyak. Kami sampai situ. Ini bisa. Nah, ngaran Habib lain, ini Habib itu ada harus ada kata bukan Habaib, tapi bukan justru itu dari anu, dari Palestina ini. Nah, bujur handak manarapakan Sayyidina Ali Nabi kata. Nah, kaya nang anunya tuh Jibril maka rasa unjuk. Sama si mau lawan Sayyidina Ali taunjuk kan Nabi Muhammad. Jadi Tuhan tuh salah beban nih. Nah, kaya itu Tuhan itu kan inna Allah ta'ala maka di atau lah. Lamun salah itu ada Tuhan, ya kan, di mana harga itu kita yang handak manukan karena bubuhan hababnya itu datang dari Sayyidina Ali kan. Asalnya kan di situ, nah, cuma kita artinya tuh tasarah aja, jangan umpatan kaya mun mau jangan, di saurang aja kan, di saurang aja, orang-orang juga saurang-saurang juga kan, masing-masing aja, jangan sampai kita ini bahwa tenang merasa pilih ini, ya, doang diulangan. Masalah haul, dan macam-macam aja pang. Pamali istilah. Anu ngaji sebelah boleh lah. Kubur tuh dihias ini, ini macam-macam kita. Tuh bubuhan Wahabi. Jadi jar kita anu, mun manurut buhan kami boleh itu, manurut buhan pian. Kaya itu ya kan lah, mun manurut bubuhan kami boleh aja. Mun bubuhan pian kami kada tahu, nah, jadi kami ini mana bisa aja nanti aja itu. Nantinya. Hanya baik kalau menyembah kuburan kaya itu di sini nah. Nya kaya itu jar Nabi, ana itu an ziyaratil kubur. Nabi itu menjaga ziarah ke kubur. Cuma Allah kuntu kubur adalah aku jar Nabi Muhammad alam ke kubur karena gair kalau berdoa dalam kubur. Nah, tapi kalau menyusul ayat habis qul huwallahu ahad hanyar Nabi Muhammad dia pulang ke kuburan, litazkiral maut, supaya ingat lawan mati. Kira pulang judulnya tuh, ziarah kubur itu kan supaya ingat lawan mati. Lamun kada ini kan kada sunat, kalau nya sunat kita ingat mati. Nya sunat. Nya bila kita tahu mana kaganangan mati. Majar maalang tanaman tentang pajunanya sambahyang dulu. Kalau umur sampai nya baru jua pina anak manunung tu makan nang kisah ka pahumaan setengah paju ja untung lagi. Sambahyang ini pada 5 menit selesai. Batanam talu paju mulia pada bausaha nang talu burungan sama ini. Jadi hati-hati banar munnya kaganangan aku ni tambah umur ada nang umur ditantu. Nah, barang tu bagaimana manggawi di pahumaan kah di mana kah? Nu kami tu ada sadahulu ni anu dasar sambahyang nya bujur-bujur tapa. Munnya sampai waktu ni di pulau purun tu di atas purun sambahyang. Parnah baliau sambahyang di jijingkang. Di ka gambut gin babari. Kawannya anu urang kada hiran sambahyang. Sambahyang di jijingkang dia walau tadi di pulau di jijingkang mah. Bakaramat kiai mah teh, bakaramat mati. Kalau dia pakaian ini pakaian batanam aja mah mandi dia baca buku di sini kaya itu. Inang sambahyang di tajak cicing balokok mana ini banyu baca balokok cicing kan. Nah, masuk nang aku jamu untung sama itu aja batanam pulang. Ini beliau ini tuh bilanya di pahumaan, di pahumaan sambahyang, bila di rumah begitu kan di pulau di atas purun ini diri. Nah, jadi anu cocok aja kaya itu luar biasa sambahyang itu nang magawi itu. Jadi dikisahkan lihan anu nang lihan kaya ini. Artinya cocok itu jadi parnah kali apa semua ada tusuk di titian badarah batis. Jadi lagi tabak pas siang hari. Parnah saumur hidup cocok ini parnah sakali subuh kan siang. Nah, ada tuh parnah sakali nah, jadi cocok aja lah orang bakaramat tuh. Umur nang 60 ini, jadi jar nang kaya parnah sasubuh aja ni kada tasambahyang subuh, tabusuk di titian baudu subuh nang ngaran kadap, bahari tu kalau baupat barang pian tu. Tabarusuk di titian, jadi kaya jadi bagalu batis badarah, kada tasambahyang subuh, tuha parnah saumur hidup kada tasambahyang, ayo. Nah, arti mangabal tu parnah kali haja. Nah, jadi anu mahir haja mun urang bakaramat kaya itu. Nah, ada kita ni alhamdulillah lah. Kalau murid-murid Angkisong beliau ni ada ini nah. Asep, Asep. Saya mau ini sah. Nah, berdua tu hari ini nah di anu ini. Habis terusnya murid-murid tu asa kada ada lagi. Rasanya nah, ya apa lah. Di Pawal. Karena Ogan. Karena bisa bagian ke Ogan, Mbak. Rasanya anak ini mah lah. Amin. Jadi kami dulu sarumah kami Muhammad Hamim, jadi apa kan Hamim. Nah, nang kaya Hamim lah, bilanya babini, bila baranakan, mambarakah ngaran anak dia, ayo, jadi anak nang lalaki itu ngaran Muhammad Hamim. Anak ulun di Takisong, ambil barakah, jadi samalam dibawa bailang. Anak siapa pian ngarannya? Nya anu, mbak orangnya lah. Ya, kalau nang pian sama bila nyawa baranakan ini dengan ada Muhammad Hamim. Iya, ingat ai orangnya. Mati Takisong itu orang mulia. Orang mana aja didatangi. Ini nang kada wani-wani tahu bacaan samalaman. Tahu labar sama bawa bacaan anu dari orang. 10 tahunan. Ini jarang ada kan. Nah, jadi bahari itu hanya gagampangan. Kayak Abuya kita kan Ismail tuh. Kalau ini tuh ada 10 tahunan di Makkah. Berapa? Zaman dahulu beliau tuh anak lapang, mana rame tuh. Ada baduit. Kayak aja sebelah itu aja kada baduit. Oh, ada kawan dulu ai. Martapura, Safwan HR. Safwan tuh anak Haji Ruslan, orang Batalas, bisian badagang uling di anu, di Tunggulirang, mau kenal di ini kita. Ya, kita kasih tahu aja utang. Orang utangin aja, insya Allah diutang orang. Ini kita wilangakan dahulu, jar wahini konsultan mau wilang dulu lah. Bahari diwilang, bahari sekitar 17 juta duit bahari. Motor apa aja 3 juta sabuah. Bahari naras tuh 3 juta, itu 17 juta wilangannya. Cuma aja tadi tahu siapa, ini tahu siapa. Ka Martapura, tulakan ai, arwah Haji Harun, arwah-arwahan ai, arwah Haji Arsa, nah, mati jua. Haji Arsa tu dah. Nah, dia Haji Ismail kita. Oh, Haji Arman saikungnya. Haji Arsa, Haji Arman, arwah Haji Harun. Nang Haji Ismail, dari mana kita tulakan? Sampai, apa nih jalan anak, dia sebulan jalan Haji Safwan. Mana buat oleh, mana buat Tangan aja jar. Jangan Abuya jar, anak jar Guru Safwan. Banyak pang yang berutang jar. Ini bukan masalah asal barang. 17 juta kontrak ngulih Martapura bautang. Babayar nang manikin, nang manikin arwah Kadi Ismail, jangan jadi manikin, mana pang bijat. Mungkin nang bijat. Kalau kita kada tapat, mun kada tapat kena suka Ulun biar main, panang main, mun kakawanan main. Ada mana piring ja kan, mun kakawanan. Mun pian ini busia kada dapat kayaknya. Arwah kai tadi tu dulu nang liwat musabaqah di Miawa tu ngarannya. Jadi ini handak mambari panen lah, manyaki sangguling. Sakalinya Aturan Miawa ini, aturan gunung, bilanya datang Madura sabuah kuda naitu, rokoi nani ha, saalam Matar itu samunyaan, nya kaitu aturannya. Nah, tuan guru maulah. Nah, batawar, bahasa sana iih, jadi nang ngarang, oh, malima buah, malima puluh kuda. Maatar, manin tautang, aku jadi supanan. Jadi Islam ini tuan guru kawa, bawa karing tautang. Datang koyok, bayar. Urang nyawa kaitu kuda tu, saikung ha taparukui barataan makarek. Musabakah di nyawa, di piani, oh, urang gunung pisang. Aku cariakan gimana nih? Ini arwah anu di tahun di karaton, Pak. Arwah siapa ngarannya itu? Aku tukariakan, kita bulik karang manawarakan pisang nih. Jangan kada dibikin, ini kan kasihan urang. Anu nih, tuan guru. Islam jadi kena jar buhan maka pun harat buhan nang kada Islam. Kalau banyak nang datang pada itu tukar samunyaan, amin. Mamparnakan hanya galar Islam lah, dan gagampangan. Tahu kan jadi masalah. Tahu kan banyak kan itu bayar ini. Banyak bangunnya jual murah kan. Yang tukar larang jual murah. Cagar dimati kisah. Sakuda itu ada mati. Tahu, Pak. Anak mantikan ini, kan ini kan, orang ini kan, kalau dapat kaina ada sopanan ada. Ya, kita punya nang, mungkin kita kada dapat sopanan. Benar. Babaya sudah paling setengah bulan, 4 juta aja tuh duit. Ini 4 juta, setengah bulan sampai. Datang desa, napa aja sa, mau kita selesai nah utang sampai nah kaya apa kira, siapa ya, kita kira kaya tadi. Kita aman ya, apa? Ya nih Jerman dari kita, kita kalau bupati, bupati dari pamaki buhannya. Bongkian kena, jangan nonton bukannya, ayo aja. Katok ai ni katok, jalan Surambi masuk, masuk kanan. Alhamdulillah, jar bupati, ayah datangan. Nah, kena. Anu, apa teh beliau, jar bupati. Ini jar. Anu, nih, lagi sebulan. Nah, jadi ulun ni jalun bae, rupiah ni basar hajat, kena hajat apa aja ni? Batang pian ni pabila nah ada di rumah. Ada di rumah nih, nang ini handak batamu, minta hadiri anu pian. Anu, malam minggu kaina jadi ini matok banget hari Minggu ni, banyak banar di muka ni tenda. Kami ini berarti Amin, biar mangambil buhannya itu, siapa ngambilnya? Kami kawa mahadiriakan ya bupati. Kami batablik ni di halaman pian banar. Adalah aturan di halaman bupati batablik. Bupati, cuma batablik di halaman pian. Bupati banar. Aku jadi bapaknya. Nyanu pian ni kada pamajah lampu, di lain mulu pajah. Pamajah lampu. Itu ti kada lawas lah, para ibu manyurungi banyu. Ini bupati nang dulu dah hakun aja, langsung manyurung banyu nah. Manyurung banyu minuman. Dia dudukan ai. Tapi tadi jar, karena malam apa aja jauh malam minggu batablik ya, alhamdulillah jar. Kalau batakun ini berapa jar? Ini aku bilang aku disambat banyak banar, tahu tak nangis banyak kan? Oh, sambat aja jadi bupati. Jadi jar arus aja di sungai, jar aja di arsap sambat lah. Tahutang kita ramai apa aja. Tahutangnya aku buai 17 juta tahutang. Ayah kan jari. Kena ulunnya 10 juta maumpatakannya. Alhamdulillah 10 juta. Ya, anu, ya. Ini makanya dulu ya. Jadi itu jar anu, jar bu, kada madai pian Pak Anwar Lolon. Ya kali bapandiran bupati ini hanya mohon maaf ai ngaran kakanakan panitia anu nah. Nang bapandir anak-anak batablik aturan di dalam bupati nang batablik. Jadi kami misi bupati lo apa duduk banar ai. Duduk sawas sawas sekarang. Ya bupati nang ini kalawas ka WC pian apa teh? Ngolotnya aku bilang main di WC pian. Harum pada kalau ulun. Ngaran WC bupati, minyak harum takuliling. Minyak harum badayo, badayo mana? Ya kok kalau buhannya kada minyak harum. Kemudian WC bilang pada kalambu. Nah, barang yang menanam. Kada jadi batablik buai. Oh, namanya ayo batablik. Udah baduitnya langsung. Alhamdulillah, jar Kadis, memang barang. Memang dari karangan itu asa tambul lagi sampai 17 juta gitu. Lah barang lima beberapa nampak di udah awal, wah tukang terang aja. Iya, bang boleh pakai 5 rupiah halwa. Ya orang bahari sasin buntus tadi. Ini anu, barang ibat itu anak Martapura. Imbah kada kawa, kada kawa manarima janjian kaya tadi kita. Ini kita maulah target. Beliau ni kok kada bawa makan lagi, nah, ujar kambingnya di mana kali bejumpa nama. Kambing di mana kali semua warna, masa kambing itu hidup apa nama dagang ni? Hidup lagi lah. Di Watam mah gimana? Tanah tuh hotel tanpa nama tuh dulunya pertama. Yang dulunya kan hotel tanpa namanya. Tuh anu, apa dia, Pak Haji Kadir. Mana anak coba dapatan lagi dah. Ada naik lah kan lagi apa main tuh. Nah, jadi alhamdulillah kita ini mensyukuri yaitu kamardikaan ini dibawa dengan ibadah. Jadi tujuannya tuh ibadah. Sabab mansyukuri nang lain syakartum lamunnya kada dengan ibadah berarti termasuk lain kapartum ngarannya. Bujur lah. Ini bujur inna azabi lasyadid ujungnya. Nah, itu nang kita gairi. Nah, jadi alhamdulillah wa syukurillah pada malam hari ini berkat dukungan tokoh-tokoh masyarakat lan pambakal nang hanyar kaitu maadakan kegiatan keagamaan memperingati yaitu kemerdekaan Indonesia. Alhamdulillah pada hari ini dilaksanakan yaitu kegiatan walaupun yaitu anu mendadak kapahumaan maambil kita ada pun. Napa upahan, upahan, kada kawa. Nya upahannya bila kada dana guringan. Kami ada makan utang. Anu, tulakan, nanti kuku intai. Ini guringan, ini mau pupuk di labuh. Nah, dia bisa akan membagi mau di labuh saka, akan membagi Manubuh ka sungai. Kalau saruan di labuhnya ni kada kawa. Kada kawa guru tu kada didatangi, kada diiwai ni kada kawa upahannya. Mahatan nang bila upahnya diambil. Di rumah hanya pahumaannya luas. Sudah barang tu satu bal tu 400 burungannya. Tubal. Bilangnya kau nanya bapatahan awak menggawi ini ada tuntung. Hanya ini manyuakan bahumaan. Bahumaan ni di Marampiau ni lah kalau manurut kita tuh rasa-rasa sakit. Kanapa jadi basikat bahuma? Anu nyuli sawit di orang lagi kata, nah, masa nanti timbul ada surut banyu. Kamana malaporan? Laporan semalam. Jadi semalam kami bawa baca di dalam sekitar 15 lewat udah situ ada warga jago di Marabak ya mana mana farmasi kata jual uang sagala balawan jual badahulu ini ada baharaga lagi mana pang tujar kira-kira jago kayaknya di sini nih pian larian pada dalam Marabak nah ini nah mana pang tujar ayo lah kayaknya ini nah masih baampat kada masih saikong nang saikong ini balukar makas purunnya apa kada baharaga lagi. Bahuma baju dalam ini bungkus batas sama. Ini udah sambat jawab buas batas rawana kata lagi jangan nyaman kata nenek dah bahuma iwak kada ada lagi napa hijau ini ada iwak lagi banyu dalam kabun mati mana kawan. Kalau baumur kena 10 15 tahun siap pun batas bulan Rajab. Aja ingatakan ya kalau lari pada saja ingatakan nih nah kumpala kamar dia bukan salah banyu dalam ini di malam dia nah berapa tahun ada dalam anu alif mula anak bani di atas bantangan halaman ada yang dibeli di muka malam mau di muka berarti jauh orang takut ada mau dibeli di muka malam di halaman masjid pabau itu nah lama kan halaman masjid ada masjid pabauannya kalau di muknya no banyu dalam pas dalam masjid tambahkan benar macam mana ini akhir jam lawan masjid ini komaan padahal jaka mangaji wakaf tuh haram kalau deh artinya ayo ae anak ada kasih itu jalannya kemana lagi. Nah jadi mun pina lanang umur jaka lawan buhannya nih buhan sawaja ini gara-gara gagal anu nah buhan di dalam ya pak. Nah ini pula anu iwak milanan ini bilang kaya apa yo oh 30 ribu sakawanan kali buai lah buhannya mau kayaan pulang kaya 100 burungan kan kalau dalam milanan talu malam habis. Kami tahun itu 100 burungan talu malam. Nah jadi bahuma bilang alih-alih udah. Nah, abang kurang tahun ini kaya apa kan ya? Di sini kalau abang juga nih, apa minta tapi banyak yang beli. Ini ada banyak mau dibeli nih. Orang manimbang, anu kita nih sabar tanah. Nang bumbu salah sarawangnya, Magasari, Marambi manimbang, anu kita banyu. Nah, nya banyu kaya ini bedanya nah. Kareng bisa orang sakaya ini tingginya banyu. Bisa. Jangan buhannya itu 10 kali kada tahu am. Kaya apa? Dapat hujan sakali tenggelam lah kamu kamu bang. Nah jadi alhamdulillah wa syukurillah pada malam hari ini yaitu walaupun kadarnya mengadakan kegiatan keagamaan sebagai mensyukuri yaitu kemerdekaan kita tahun ini. Mudah-mudahan tahun akan datang dapat memperingati yaitu hari kemerdekaan itu luar biasa anunya nikmat luar biasa nikmat dari Allah ya kemerdekaan nyaman beda. Nah jadi kira-kira ini yang saya sampaikan. Saya mohon maaf kami sudah ini wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian memasuki acara terakhir yaitu doa yang dibawakan oleh guru. Bismillahirrahmanirrahim. Maulana Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wa sallallahu alaihi Amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.